Mbuo mboqc nyei deix. Gengh maaih nzunc baav lamh mbuo ganh cài đặt. Mv zeiz ndau ninh mbuo cài đặt mấy phút phát trực tiếp, maaih deix laaix maaih cài đặt nyei. Dangh baav mbuo cài đặt. Mbuo cài đặt hai lamh mbuo nyei phát, mbuo nyei mboqc nyei Facebook mboqc nyei deix. Facebook laaix ziouc maaih mboqc nyei nyei mbuo nziex. Aa, ndau ninh mbuo ndau deix laaix nzengc 108 aqv. Ninh mboqc nyei Facebook mv zeiz mboqc nyei nzamv nyei oc. Jangx duqv 31 lượt xem maiv yiem mbuonv. Naaiv mangc điện thoại mbiang naaiv guai ninh ganh nyungc, mienh điện thoại jaaix nyaanh guai ninh ganh nyungc. Naaiv zanc nyaanh ninh guai mborngz aengv naaiv, jaaix nyaanh ninh guai mborngz aengv ndongc. Duqv naaic, duqv 600-700 yaac hnangv nyei. YouTube yaac. Nyei hnoi hmz hlaax wuov hlaax duqv yietc ziouc yienv. Fai maaih wifi se zoux duqv nyanc oc. Yie naaiv yie za'gengh nungc zanc zanc bình thường naaiv yie zoux za'gengh muoqv duqv nyaanh nyei, yie naaiv quan trọng. Haaix maaih daic guai baac ndang baac suaax maah.